trzy katedry. Stopień po stopniu. Zgrzeszyłem przeciw dekalogowi. Godzina próby nadeszła. Wezuwiusz napawa rękiem. Non possumus. Gołębica ognistego brzeżma. Chrzest, śmierć, rezurekcja. Wolność tobie zostawiam. Ziarno do ziarna. Via Appia San Domenica. Klakson na powitanie. Pomyśl, ile tracisz. Twórca. Płynę kanałami czystej wyobraźni, omijając pustynię bezowocnych treści. Sączę wino upojnych przemyśleń. Natrętne litery mkną uporczywie na papier. Zastygam bez ruchem policzonych godzin. Kamienne tablice chodników zapisują echo milknących kroków. Uderz. Uderz kołatką w smutek mroku. Wsłuchuj się w odgłos. Czytaj lektury spalonych cegieł, trafionych cieniami gestów, zanim mgła zatrze ślady. Zaduma. Ustawiam segmenty kamieni, ziarna piasku startych liter. Cisza przenika mądrość natury, misterium światła i mroku. Czytam drżące płomyki lampionów, słyszę szept mijanych alei. Przekraczam bazylikę miasta uśpionych, unosząc tablicę przeznaczenia. Zapytanie. Byłeś kiedy drzewem? Głęboko szukam miejsca. Ziarenko piasku rani konar, wewnątrz gotyckiej ciszy miasta. Byłeś kiedy kamieniem? Cytat nierównej struktury chodnika drży pod stopami idących. Zorza polarna. Światło i cień. Uwaga, uwaga. Drogi już wytyczono. Słońce, księżyc, gwiazdy. Ostatni podróżnik. Bagaż nadano wczoraj. Szeroki uśmiech. Łuk triumfalny topól. Zatrzymane wahadło. Zostaw wiadomość po. Zostawieni. Rysunek techniczny windy. Dżdżownica korytarza. Tylko gdzie jesteście? Nikt nie przychodzi. Stukają głębokie talerze. Kratka znaczy obecny. Wiewiórka zobaczyła orzech. Zielona łąka usypia. Z urwiska skał opary ciepłej wody.